Астаны түһөдө кар улундун. Бытыл кинилер сүрөктөрүн бүгүн эмне тебенеттектер чимирде өрүкүтөр, карактарыгар уоту чагылыта ойнотор, тугуда кыйыр которо бахам бага санааларын баргардар. Уаттак сулус аяр солжут болбут комсомол, кинилер эрчимнех эдер састарын кытта сиеттиспит кехтибет керехит, үлени өрө туппут күргүм күрүлөх кемнерин догуллабыт өлбөрбөт тоху болан, олохторун тухары аргыстар арылжыттара, сырды кейени сагар аспат ахтылганнара. Тыгынчы тавшыз авон сеттахыллахка республика дүнен конкурска кыйлах боламын артык орленок океан лагардыр гөлөлөр чехи ыламын мен океан лагары таламын Владивостокка үсүл үйлөбүтүм атына нөлөлөбүттен хавир мен тоолгон бир самын самый билин даны төрт себепсин бус баппын өрүү 5 жыл болуп бола барабын оолор келелер эте анол путевка на гарахын болан хин республикаттан 5 инер оти ерете онтан булан эти Анастасия Петровна Конешникова Салаячылах, Илина Барашкова, РКИ программ Турия Республика Барты тиеге дебута. Бир смена автобус тазару алыс жүз чекаго. Ага, ол анда үйлөлөс битим. Онда бир биримега немеге орто школатын сыйлай оскола тиеге дебута. Бир сменага иннегенен аннок шүйбайты оголар ти дахтар наха үйрөмүн бэмкө сөөчүн порттан сагалаан, онда сакалыхан ардафын наха тасыналар үйрөлөр эте. Чабол курдук, ага. Тиендер шүйбәтек дәчілер. Бейбейне қомсымыл сыллардан білсер бірігі алты спыт айбы тупы жон, үрді көрінен сақы сірегері қомсымыл тірілі біте сүйіз сылын бәлетір жоғын тірәйіне илетілер. Атын білден тұран қомсымылға кері біт бейіға бейреме олықпы бір кердес кеметі, олығын сүрдәғын долғы бұппыт, онна нағайвер бөппіт өйді біт, значок кәпіп біт, онна қомсымылға білетіл бұппыт. Осколаттан бастың өренәчілер, спортсменнар ден делегацияны тәрейіндер, бұл ұлысқа қомсымылға конференцияларға ағалалар әте, онна оттан Мария Баланова өйді бін, ұлыс бастықы секретарының кенеті, ұлыс бұтаға бағалыға Михаил Михайлович сора бәме барын әме өйді бін, оттан келдер ұлыған жынлар болықтыр әді, онна оттан бүгін әме келдері рақтан, бұл мен халайбы жыным демін оттан рақтан сәмейді көрігін. Өрүү иннеки күйөңгө сылжыбу төлөнө комсомоллар эдер саастарыгар сиржи тоңостубут өйдөбүлөригер тирегерен үлени өрө тутан курук жон ортотугар оргуяр олок үйүгер болаллар кинилер өрө бирер майгаларын өрүү да ыыкталиктер түмсе түйөн сүбенен кыйыр күүстерин илже үлеттен толлубат толкуйдарын тута сылжаллар армия жан институту бүтере марамын дойдубар манна келемин сопкоска специальностьпенен үлели ыртакпына Бити очолорго сайдуу болуп коз туура күйөлөр желениятыгар. Сүйөхү бирге жийнен лир такмана манна комсомол пленума болбута. Онно 100 кихиттен мигин 2 секретарына талбыттар. Тонтон күйүн тиен 6 нига эми 2 кихиттен манна комсомол улустагы конференция тиген 2 кихиттен эми мигин талбыттар. Ычат ычаттар. 91 жылга Москва болбут сеги итер боллакка манна кете. Республика комсомолский телететин пленума болбута. Онда делегаттары талбыттара, онда менеме талылан қалбытым, онда Москваға сиеске бар бұқпы беге. 15 союзына республикалар делегаттары мұстан мұт, сөбелігі манамыт бұддықтен бұтта. 15 союзына республикаларға ғы қайынден. Үтчет бүтін союздағытын ғоқыны қайын, олымныңғар Россия комсомола, Армения, Латвия, Белоруссия, Украина, Киргизия комсомоллары ден, онның Коластан, бейін ағалған исторический бұғарылымы пыт. Бір делегат трибунаға үйрен тақыпыта. Доғыттар нұчылы әтер бұла. Доғыттар бейгі туған орды бұтай бар оқ үтчет тәрілтетін маңнық бүтін союстағының оқынны бұт ден баран ұрғылдан керен бар бұта. Явмир удивительный этот пришел отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, ты можешь на нас положиться. Ұлан керен бар бұтыр, зал туран кәлі онына ұлан керен бардылар. Оны бұдық Евгений Николаевич Федоров бұдық көрдір, жоны көр бұтым, ұтығы туралдыр әбіт барақаттар. Кәдік кейіні наға долғытар, кәдік наға исторический түген әті ол қоджік. Советский Союз курдук андайду супердержабатын тутуган маран бу ол Америка үйөнүнө ак политикагер кийрен беремит ычат бар ок союзун анык жылкалыныгар мен кыттан турубун уттум жастар бар
Бүгүн комсомоллар сопкостарынан колбогон отчотогу сыллары эргитен речовкалак дургучу ырыла камтылар. Сопкос комсомольская терелтетин туунан кепсир альбомнары Албанат музейин себедисее улуус бетерендерин сүбетин бирестедетеле Маргарита Поповага туттардылар. Инженер механик бетеремин соору Ашкабак корыкы бетер бүтүн. 5 жыл өрөнөн барамын келен. Устаттабын ба, менен устаттага бас Магнаги сүйөк комсомольская терилте секретаринен калапыгыта харазы оңор буттыра. Отделениеген ол. Бюро райкому партия жахаяр этаманна тааттаген Алексеевский айтып отчолум. Оны ол жахаяннар бехегене комсомолдар эл баккахыны бәгеде идагатынан диен. Кылыбыр менен инженер механиги тааттап коска главный инженерина ананы таңга бейлдер. Чоонтын хагаламы тонна тиемен жети даяматаңын. Освоение Селены, Акрысыры, Туатахары, Денгай, Тедая, Матентариев. Ченник, Иннемин, Сетта, Халами, Вилена, Калбитум, Четедик. Он был комсомолу, а я с Бэм, и Телевит, Тен Хамай, Кондиту Ханыр, Хамай, Эдерс, Чеген, Эчемне, Аддахман, Вилелемин, Мют, Терелтемин, Шуэдди Ханыбин, он нулелевит, Бара, Увайдар, Бетен, Эджидар, Бетен, Олох, Кондиту Ханыбин. Олдын нагатта мен хаганы бетерендерин барбаалдары та сери бетерендер ова этебинети билген эти суактарын ген ага нүсулла хатти хонола көрө кар жокускай дагы капретинөтө куникумга үйрөнө келбетим онтон ага 5 жыллака бетерен келепин кетте миген кийин килиби пекарня технологинан анабыттары онна ыччаттарга ыңыры тахарын республикага Бо келебилетин бехи 5 эдер кыз өрө тутуп бүттен буланнак үлөгө келбепбит. Онны буланы агон 5 жылга ол сыл түмүгүнен республика динен бастыкы местини ылар теске тексепбит. Оны салай бүтүн бүгетинен бу молодой гвардеец 11 пятилетки знагына наградаланмытым. Онна отут бирис комсомольская конференция делегатынан баран кыттан келбетим. Хетте он саамалок төтөрө халкалла, он ока дере комсомол кудду хананан бамбу. Бирэме хетте метелленен бахыт жабын.
комсомол миген осынын жону бастырга, жону кыта тапсарга, рылак, тойктак, йөрө кыта жерге йөрөп бите. Комсомол миген отут сылыстата баран, нокар дей бите. Мен отут сылыстата баран бараскы көр бидим. Бараскым хуккатага биллите, хэтте хүйс, ағыс сүйс сорор, ойдарга грам болан улатан тэлэхуян таққалар эте. Хайды хап коска, таатта хап костарга дебдерге делинетер ухуннук отут сылыйла битим. Комсомол миген тэнчэ тогус сүйс агуан алтахаллаака, хақайрын хүйбэ хэтте комсомолон барбытын комуян, комсомолска бирепитин бартын көрэн. Дөөтерім әхтәк путепканы берен, мен Болгарияға, Румынияға, Украинаға жарбайын келбітім. Дөөт мәхәққа білігін туғын еққа өвей соттан көрінірі. Бейген онда барамыз барына көрітті, түрін аба, пілевен ден көріттірі, еті білігін барта бұлыргы мағағындарға атығыландар, білік қығыл арғылар бұд оңғылдар көріттірі біт. Онына Балкан қайетігар, Турцияны кіттәхі бәстер, Балкан қайетігар, шипка памятникка таққымыт, сақайырын хүлбе әтті қымсам ола тұғынағы бәкі ұр бұп бұт, ол қартысқа бап барта білігін бағалар. Наға шығой қымсам олсаларын тұғынан өйді бүнік болан хыджалар. Хақайырын қымсам олын сүйіс сағынан барығытын әғар дәлейбін.